Ҫулла кашни кун тенӗ пекех, кӗркунне вара кун сиктерсе ҫырла пухаҫҫӗ. Шӗнерпуҫ ялӗ ҫывӑхӗнчи уйра ҫӗршывли ҫитӗнет. Николай Архипов усламҫӑ Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи пӗртен-пӗр ҫырлаҫӑ. Тутлӑ та техӗмлӗ ҫимӗҫ юратакансене вӑл мӗн сивӗтичченех ҫырлапа тивӗҫтерме пултарать. Ку ӗҫри вӑрттӑнлӑхсемпе паллашма Алина Сусметова ҫула тухрӗ. Ҫырла хыҫҫӑн ҫырла витрене е ятарлӑ савӑта ӳкет. Нумай та вӑхӑт иртмест, вӑл тулать те. Паян пухакан тухӑҫ Хусан хулине ҫула каять. Хӗрлӗ тӗслӗ ятарлӑ тум тӑхӑннӑ хӗрарӑмсем авӑн уйӑхӗнче кун сиктерсе ҫӗрҫырлине сутлӑха ӑсатаҫҫӗ. Ӗҫлекенсем пурте Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен килеҫҫӗ. Ҫул укҫине Николай Архипов усламҫӑ хӑй саплаштарать. Вӑл ҫеҫ те мар, ӗҫре кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе те тивӗҫтерсех тӑрать. Мӗн апрель вӗҫӗнчен пуҫласа паянхи куна ҫитиччен ҫӳретпӗр уже. Пӗр юлмасӑр ӗҫе ҫӳренӗ пекех ӗҫе ҫӳретпӗр эпир уже. Хӑнӑхрӑмӑр. Эпир ҫырла ҫинче нихҫан та ӗҫлесе курман ҫынсем. Вот пӗрремӗш раз кӑҫал лартса ҫырла алла илтӗмӗр. Лайӑх, тухӑҫ япӑх мар. Таврана кӗрсемӗ ҫапнӑ пулин те ҫырла пухакансен алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Мӗн сивӗтичченех ҫакӑнта ӗҫлесшӗн вӗсем. Тухӑҫа пухса пӗтерсен тасатмалли, тирпейлемелли те чылай. Ӗҫ вырӑнӗ пур, укҫа енчен кӳрентермест. Мӗншӗн ӗҫлемелле мар вара? Ҫапла палӑртаҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Николай Архипов ҫак ӗҫе ахальтен пуҫӑнман. Ялта пурӑнса та енчӗке хулӑмлатма май пурри пирки вӑл ашшӗнченех пӗлет. Упӑшка 2013 ҫулта грант илчӗ. Эпир шултра, мӑйракаллӑ шултра выльӑх усрама пуҫларӑмӑр. Малтанах ӗнтӗ пирӗн сахалччӗ выльӑхӗсем. Грант илсессӗн пирӗн 5 ҫул хушшинче 50 мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗне сумалли ӗне тумалла пулчӗ. Эпир ҫав выльӑхсене ҫитертӗмӗр. Халӗ ӗнтӗ пирӗн паянхи куна 100 выльӑхран иртсе кайнӑ. Ҫемьере виҫӗ ывӑл, пурте ашшӗне Леонид Альбертовича хуҫалӑхра пулӑшнӑ. Николай пирӗн вӑталӑххи, вӑл вара ҫавӑн пекех 100 ӗҫне юратнипе ҫырла ӗҫне пуҫӑнас терӗ, грант илчӗ. Ӗнтӗ халь грантпа малтанах пахчара ӳстертӗмӗр эпир ҫырлисене хамӑр ҫумри пахчара ҫырласем. Вара вот грант илнӗ хыҫҫӑн кунта нумайлатрӗ вӑл халь, ытларах лаптӑк ӗнтӗ. Паян йӑран хыҫҫӑн йӑран сарӑлса выртать. Ку уйра ҫеҫ 5 гектар ҫинче ҫырла вӑй илет. Тӗп уйра тата 2 гектар ҫинче хӗрлӗ тухӑҫ сарӑлса выртать. Ӗҫлемелӗх пур. Ҫапла тума вара «Перспектива» грант пулӑшать. Ҫак фермер хуҫалӑхне пуҫласа яма пӗрле пуҫласа ятӑмӑр ӗнтӗ. Кайран вара халь ачасем шкула ҫӳреҫ, аслисем шкула ҫӳреҫ, тӑватӑ ача пирӗн. Халӗ ытлашши пулӑшаймастӑп. Пушӑ вӑхӑтра килсе пулӑшни кӑна. Николайӑн ҫемйи, амӑшӗ, пӗртӑванӗсем, тӑванӗсем пушӑ чухне тӳрех усламҫа пулӑшма хире васкаҫҫӗ. Дмитрий шӑллӗ фермер ашшӗне те, усламҫӑ пиччӗшне те пулӑшма ӗлкӗрет. Ҫырла ӗҫӗнчи вӑрттӑнлӑхсене те вӗренсе пырать. Тепӗр ҫынсем, ҫырлапа ӗҫлекенсем йӑрансем хушшине, йӑрансем ҫине улӑм сараҫҫӗ. Вот пирӗн ун пек тумасть Коля. Улӑм сарсассӑн 100 нӳрӗ тӑрать, а пирӗн кунта и так нӳрӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа эпир ун пек тумастпӑр. Хӑртрах типсе ҫиттӗр, хӑвӑртрах ҫырла пултӑр тесе. Тепӗр сӑлтавӗ ӗнтӗ кушакайӑксем тапӑнаҫҫӗ сарсассӑн. Николай Леонидович ытти ҫырлаҫӑ ӑсталӑхӗпе те паллашсах тӑрать. Интернетра нумай вулать. Йӑран хушши сарлака пулмалла, ҫырла тӗмӗсене те йӑвӑ лартмалла мар тет вӑл. Ҫывӑх вӑхӑтра 100 ҫырли лаптӑкне пысӑклатнӑ чухне ҫаксене шута илессине палӑртать ҫамрӑк усламҫӑ. Малалла тухӑҫ темиҫе хутчен паракан сортсемпе ытларах ӗҫлес тӗллевлӗ Николай Архипов. Николай Леонидович, сирӗн паян ҫырла пахчийӗ 7 гектар ҫинче вырнаҫнӑ. Эсир ҫак лаптӑка тата та пысӑклатас шухӑшсем ҫук-и тата тен сирӗн урӑх ҫырласемпе те ӗҫлес кӑмӑлсем пур? Ремонтантный сортсене эпир тата сарасшӑн. Хатӗрленӗ ҫӗр ҫинче 10 гектара яхӑн тепӗр 1-2 гектар хӑмла ҫырли лартса хӑварасшӑн. Ӗнтӗ унтан пӗри ахальли вӑл, и тепӗр каллех ҫакӑн пекех ремонтантный сортсем. Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.